Selamat siang. Ini saya baru saja membeli paket dari Tokopedia. Ini dikirim oleh si cepat. Dan nama paketnya yaitu kampas ganda Suzuki Next. Kampas ganda ini fungsional sekali ya, bisa dipakai di Mioje sama Honda Beat, jadi sangat fungsional sekali. Dan ini harganya sangat murah daripada kita beli untuk spare part orinya Yamaha ataupun Honda. Kalau Yamaha Mioje itu sekitar 250-an, kalau Honda Beat ya sekitar 200-an. Nah, ini saya beli cuman 92.000, ongkirnya sekitar 27 ribuan. Bisa ditambahkan sendiri ya berapa itu totalnya, enggak ada 150. Sudah dapat kampas ganda ori dari Suzuki, dan ini plug and play ya, untuk Yamaha Mioje sama Honda Beat plug and play, langsung tinggal pakai dan dijamin kualitas terbaik original asli Suzuki, dan bisa diaplikasikan ke Yamaha dan Honda, Mioje dan Beat. Terima kasih, selamat siang.